Kuv mus ua zus kuv coj khwv nyiaj khwv txiaj coj los npaj rau ib lub neej. Nyob no, nyob no hais, npaj rau ib lub neej. Kuv twb tsis kheev koj mus ua noj ua haus nyav npaum twg, kuv tias koj ua liaj ua teb koj ua los npaum twg, ua npaum twg xwb, koj ua me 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 xwb pem. Kuv muaj siab koj, kuv yuav txhua yam txhua qhov txhib txhua dab tsi yuav tag nrho rau koj, yuav zoo maiv rau koj. Muab kuv lub tswv tog nqaij lawv nqaij. Yuav txhua yam txhua txhij, noj nav noj haus koj tsis ntshai leej twg ib zaug li. Tab sis hnub no na, koj ntxeev lub siab tawm tuam ntuj rau kuv, kuv tsis muaj nuj nqis tias thaum ntej koj yog yuav koj txhob yuav kuv. Koj yuav muaj siab dlub koj li. Luag tej poj niam thiab los luag lawv ib tug yawg hlub luag npaum koj ntshe luag twb muaj tsaug zoo tshaj plaws li lauj. Koj nyob tsev koj twb tsis khwv tau li. Kuv mus mas kuv khwv iab khwv daw, twb vim yog lub neej txom nyem tsis muaj kuv li mus khwv coj lus npaj rau lub neej lawm yuav tom ntej. Tab sis cas koj yuav lub siab dub siab phem ua los koj li. Kuv ib tug tib neeg lub siab yuav nqaim ua luaj. Qhov no koj piav rau nej tias neb ntsib zaum no xwb los neb ntsib tsawg zaus na? Thawj zaug zaum no tab sis mas neb cia li ua li no lawm puas yog? Ces koj nco ntsoov na, kuv hais rau koj, ua tij, no yog kuv tus kwv wb puav leej yog ua nim no koog nyob ua thaj maum thaj nyob nram Quảng Ninh. Yog li no hnub no nws ua kwv nws kom kuv tuaj nrog muab neb ob leeg no tab sis mas hnub no peb muab los neb lawm tiag tiag. Mas kuv hais rau koj na, koj tsis yoom los zais ib yam dab tsi ntawm ua qhov es koj hais ua li no xwb, koj yuav tsum teb kom tau tau hais tias yog qhov uas nws ua li koj cas nws muab koj ua ntxeev li cas koj kom piav kom meej meej kom tag tag na, tsis yog tias peb yuav hais tias qhov no na. Hais tiag tiag, koj yeej paub twg koj yeej muaj ib tug txiv, koj yeej paub twg koj muaj ib tug me nyuam, nws txawj tsoo tsawg los koj ua niam. Qhov noj qhov haus yuav muaj koj txhawb nws thiaj tau noj, yuav muaj koj khwv rau nws thiaj tau noj tau haus. Koj tsis ntxav mus muab nws tus txiv no plauj tsuj tuag ntug nrog av, koj tseem veeb mus ua no. Kuv hais xav tias kiv neb ob leeg na, hnub no neb na neb fais muab neb cov lus no piav kom ntxov no, tsis yog tias peb cia hais kiag peb tso no tseg, tsis yuav tag no, peb tseem muab neb coj mus ua ntau qhov na. Koj puas paub hais tias koj txhaum, koj puas paub tias koj ua rau koj tus, koj puas paub tias koj tus txiv tu siab los mus tias koj puas paub tam sim no koj tus me nyuam tu siab koj los mus tus. Thaum tuaj tus me nyuam quaj caj quaj tuag twb tsis xav kom niam ncaim moog li na. Yus nco ntsoov yus muaj txiv pob. Koj paub koj yuam kev cas no seb koj yuav hais cas na. Yog hais tias nim no kiv muab koj ua li no, ib hmos no kiv muab koj ua xya ziag. Kuv hlob luaj no kuv li kuv pom tias ib tug txiv neej ua tau los xya ziag nraj nreeg rau hab tias. Thaum kws lub sij hawm 11 sij kws mo ntawd na, thaum 11 sij no kuv lug txug Phuv Thom, 11 sij tsaus ntuj a. 5 sij tsaus ntuj kuv pab daug lug tom Quảng Ninh los, kuv lug ib hmos, kuv lug thaum 11 sij tsaus ntuj mas kuv lug cev ntag, kuv lug txug Phuv Thom na. Thaum 11 sij ntawd mas lug ib suam nag na, qhov meb tseem nyob lub lab ia no na. Koj tias meb nyiam qhov noj mov tag cuaj pib mus pw xwb na. 12 giờ, thaum 12 sij 45 kuv txug ncua, kuv lug txug ncua Npab Ia no, kuv mus ib lwm Npab Ia no, kuv yeej xav paub tias koj yuav mus ua cas. Kuv nug koj lus lug kuv paub lawm, kuv yeej xav tias kuv mus ib lwm, ho tso nrag kuv ntaus diam mus tsev puab tias koj tub lug lawm, tab mas tas koj tsis txog tsev no mas. Kuv lug txug ncua Npab Ia mas thaum 12 sij ntau yuav muaj ib sij lawm, kuv mus ho tso nrag Kai Xaa lug ib lwm no, voog kuaj tag nrho cov tsis muaj leej twg li, thaum ntawd tsis muaj leej twg li lawm. Tab mas koj li qhia tias koj mus pw nyiag nkim nyob ntawm koom a, qab tsev koom a no na. Kuv li paub xwb, ua cas ib tug poj niam yuav lub siab dub ua luaj ko li lauj. Koj mus sim mus nug peb lub zej lub zog peb saib mas, muaj leej twg tau zoo npaum koj? Has tag nrho cov poj niam tsis muaj twg tau zoo npaum koj li os. Koj xav loj dab tsi kuv yuav dab tsi koj, koj xav muaj dab tsi kuv muab dab tsi rau koj. Tab mas yam hnub no koj lub siab dub ua luaj ko li. Kuv tsis hais li koj. Koj tus mas tuaj tom qab no luag dleev cas dleev los. Koj pab kwv tij cov puj tuaj tom no puab dleev tag nrho tsis yuam kev li. Tsis yog, hais li koj, koj nyob nej tsis tau xav lub nyiaj, koj niam lub liaj no. Lub nra saib koj puas tau auv. Koj auv lub nra no no mas khaws koj auv xwb. Muab kuv lub nab los. Koj piav na, koj piav, koj piav saib yog nws muab koj ua li cas, ua li cas, ua rau hmo ntawd nws muab koj ua li cas, koj los tim ub nws muab koj ua li cas, koj piav na. Hais nrov nrov, hais kom nrov nrov. Tab thaum hmo koj mus tim niam tais los ne, nws ua dab tsi rau koj thiab? Nws los hmo ntawd koj los txog koj ntsib nws lub sij hawm twg? Hnub qaij los yog sawv ntxov? Thaum ntawd neb los pw, neb los pw rau lub tsev twg? Nws thuê los yog neb lam muaj ib lub tsom nyob ntawd na? Nws thuê, nws thuê neb pw hauv ib hmos ntawd puas yog? Tab sis thaum nws pw nws muab koj ua li cas? Sib deev tab neb ua tsawg zaug? Hais meej na, tsis txaj muag na. Xya zaus. Xya zaus. Ua xya zaus. Yog li ko ces leej twg twb yuam kev hab, đi vào trong pháp luật xong là Qhov no tsis yog mus pháp luật, lawv tam sim no lawv tos koj mus rau pem xav, tos koj pem xav na. Tsis yog tias yuav mus rau tom no, peb tsis tau qua no, tsis tau yog ntawm no, tsis yog mus rau pem xav. Tsis yog muaj qhov huam dab tsi, tsis muaj qhov huam. Tsis kawg qhov no đâu vào đấy li ntawd, tsis yog lam hais dab tsi. Qhov twg yog qhov ntawd xwb, tsis muaj qhov twg koj yuav hais. Tsam no koj luag pom xeeb koj ib lub tuaj soj koj no lawm, koj tsis muaj dab tsi hais thiab koj lawm. Koj xaiv tsis yog xaiv mus luag, koj thaum koj nco ntsoov tias koj ua li no peb tsam no peb tsuas hais koj, koj muab ua no lawv tus me nyuam hab koj ua no lawv ob tug niam txiv no ib tug tsis xaiv tus me nyuam tag. Ho tsis yog hais tias koj hnub no, tuaj nyias tuaj deev koj es lub neej tawg hnub no, hnub no tuaj xa khaub ncaws es kuv xa nws mus tim niam tais na. Koj txhob xav hais tias koj luag qhov no. Koj tsis luag tias kuv tsis paub hais tias tab sis tsam no koj ua no lawm ces koj nco ntsoov tias koj thov ces qhov zoo tshaj xwb ho tsis muaj qhov tias koj yuav mus hais ub hais no lawm. Li mas tsis yog tias kuv cam ntawd kuv tsis luag, kuv luag lawm tab mas kuv tau. Ho tam sim no koj txawm mấy đêm là sướng phết nhỉ. Tao ngốt nó của mày nhiều ấy. Mày ơi. Đáng bao nhiêu thì mẹ mày có bao nhiêu tiền? Mày có tiền sao mày không đi chơi cà phê mà đi tán vợ người ta, người khác thì bạn cà phê đời đường. Thiếu cái đéo gì cà phê? Tôi nói mày nhá, ở Bắc Yên này đầy cà phê, sao mày không đi chơi cà phê mà mày đi chơi vợ người khác? Mày làm thế mà mày thấy hạnh phúc lắm à? Tsis no na, koj tsis tas ntaus xov tooj pem tej ko lawm, peb tsis muaj dab tsi nyob no, sawv daws muab coj mus rau pem rau pem xwb. Coj mus pem, coj mus rau tim, coj mus rau pem ua no, txoj kev tas peb nyob pem toj pem qhov ntawd rau pem, mus txog pem muab pem tsua lub tsev nres pem rau kom hu nws ib tug kwv tij cov thoob tsib no xaiv, peb tsis kawg hais tias tam sim no kom nws ib tug kwv tij tuaj tam sim no xwb. Tsis hais tsis ntau tej ko lawm, tsis muaj lub sij hawm nrog nws hais tej ko lawm. Tsis txhob tias pheej ntaus diam los koj rau peb li. Nej cov luag no tsis luag nws tam sim no, hais tsis ib tug ob tug, ib tug laiv tsheb ho ib tug nyob tom qab muab tuav rau pem, mus rau tom nim no ntawm txoj kev mus rau tom peb no. Thaum yuav thauj tus neeg no rau saum tsheb kiểm tra tag nrho. Muab cov nab rau ib tug no. Peb tsis ntaus koj li, peb tsis ntaus koj ib zaug li. Peb yuav cai, peb yuav ib txoj cai xwb, peb tsis ntaus koj li, yog peb ntaus koj peb tseem, peb tsis yog cov ruam li os. Peb tsis ua li ko, peb tsis yog cov tuab neeg. Tau lub sij peb tshaib plab lawm, peb yuav txog peb noj peb noj lawm, peb tsis tau koj ib tag kis lus tus tas no, peb tuaj xauj koj ib tag kis tas no lawm. Tsis los dab tsi li, tsam no txhaum tsis muaj qhov tias, tsam no tsis Riêng bản thân ông cũng không tin được ông, tại sao ông nói tôi đến người khác là không được? Hais koj mus koj hais tab peb mas tseem peb tseem zam nyom koj hais tias koj tseem ua no hab mas hais tiag tiag, koj mus tsis lo lus dab tsi. Mus ces mus pem, muaj dab tsi peb mam tham. Muaj ib txoj cai nyob tsis li. Qhov tiam sis peb hais peb coj koj mus zoo pem, mus muaj dab tsi muaj txoj cai hais xwb, peb tsis muaj peb cov dab tsi. Koj twb txhaum lawm koj tseem hu kom tuaj peb no ces peb yog tias peb tsis tau ntaus koj ib teg na, peb tsis tau ntaus koj ib teg. Peb mus zaum máy camera quay, peb mus zaum tus kwj dag peb không làm cái gì cả. Hais koj zoo, hais koj zoo koj mus, koj mus rau muaj dab tsi mas hais xwb. Yog tias koj tsis mus na, koj txhob xav tias nyob koj xav tias lawv txawm ua li no los công an yeej hais tias nej mus rau pem xav, xav txawm kuj tsis tau mas tuaj no xwb, lawv yeej ua no xwb. Koj ntseeg peb hais koj cia mus, mus muaj dab tsi peb mam ua zoo hais. Koj txawj thov peb txawj zam, qaum tsuas txawj hais qab tsuas txawj teb ntag. Tsam no peb tsis yog muab lub sij hawm rau koj, koj pheej yuav mus hais ub hais no, hais koom ua na. Pom leej twg txhaum nyob lub ntiaj teb no, txhaum nyob rau lub ntiaj teb no yus pheej mus daug li ko. Yus yuam ces yus hais yus yuam yus cia li thov lawv yus cia tas xwb los. Nej cov no tsis txhob tias nws mus ces mus xwb tsis mus peb tsis, peb tsis muaj lub sij hawm nyob no tej no peb cav suav tsev ảnh hưởng suav tsev. Peb nyob no ảnh hưởng đến người khác. Bây giờ đang giờ ngủ trưa, ảnh hưởng đến giấc ngủ người khác. Vâng, đúng rồi đấy. Đi thôi. Peb không muaj sij hawm tos koj los. Không có thời gian đâu. Tsis los twb koj zaum li. Thaum koj ua luag lub paum zoo zoo nyob tes na. Thaum koj ua luag kawg na. Yog no peb yog me nyuam peb xyoos koj hais koj peb ntseeg tau koj no. Thaum koj ua mas koj pob tw mas cuag tuav caus na, ces nim no tam sim no koj ho mus twg no koj ho ua tsuas zawv koj thiab. Thaum ua mas ib hmos ua xyaa yim zag na, twb tsis yog xyaa zag na, yim cuaj zag na. Koj muaj zug heev. Kuv hais rau koj, muaj ntaus koj tsis kheev ntaus koj, tab sis mas peb mus rau máy camera, koj cứ nói gì nói đi, có camera quay đàng hoàng. Qhov chaw ua num na, yog luag ntes tau nyuj noj luag tuaj poob na luag yuav tsum muab coj mus khi ntawm luag lub tog tsev tus tswv mam tuaj leeg na. Hnub nuav muab tau txaj meej npaum no koj yuav tsum mus nyob qhov chaw kws peb tso cai koj nyob xwb na. Koj paub tsis tau? Koj tsis muaj cai tas koj nyob twg ces peb nyob twg na. Tsis yog koj kwv mus pem koj kwv koom pem tab no tam sim no suav Kuv has koj tawv tas, kuv ntaus koj mas kuv tsis paab koj. Peb tsis ntaus koj. Đúng rồi, đúng rồi. Muaj phab luag tiag, tab sis mas tam sim peb kom koj hais tab peb xwb. Lấy tiền thuê của tôi không đấy. Làm theo đúng lý pháp luật. Tawv ntaus, tawv ntaus, tawv ca le no. Mus mas cia mus tam sim no xwb tsis hais tsis ntau, koj cia li nug kuv hais mas kuv tij kuv hais koj mas koj mus pem no mus pem muaj dab tsi peb tij hais tsis hais tsis ntau ntag. Muab lub tsheb no ib tug laij ib tug tuaj tom qab no tuaj. Ib tug tuaj điện thoại quay đằng sau nhá. Đấy, ông còn giở trò. Kuv yog tus tshaj qab ko. Koj nug kuv tij kuv hais tsam no tsis txhaum twb txhaum li no koj tsis muaj dab tsi ib txoj cai koj yuav mus ua li no lawm. Kuv hais nej, kuv hais nej cov kwv, txoj kev pom muaj pab tsis tau nej tus kheej tiag tiag, kuv hais nej, txoj kev pom sim twm yuav zoo li ko ntag, xyuav xwm xyuav xwm zoo li ko ntag. Koj tsis mus tiag tiag ib ntsis mas kuv hais mas koj mus tiag ib ntsis mas koj cov teeb meem no tseem ua tiag tus kheej ntxiv. Luag tus muab tau koj es koj tseem, luag tseem noog koj hab no ces koj ua rau sab rau ua tsis txhaum li los. Tub yog luag tsis ntaus koj ces zoo teev lawm. Yog peb Hmoob pem tsev mas has muab los koj mas koj mag peb tes lawm. Tab peb cov no peb xoov tsis xwm li, peb xoov rau kev cai kawg. Hais no koj peb tseem yuav ib qho zoo no, tam no koj tsis tag ntau dev no tus ub tus no lawm. Koj ntaus, koj tawm koj ntaus, mus txug twg không thằng nào giúp được hết. Trừ khi mà không có lỗi. Peb tsis muaj sij hawm na. Peb tsis muaj sij hawm na. Nej ib tug thauj ib tug thauj ib tug nyob qhov kuv. Txiv ntxawm ob tug, ib tug ob tug laus ob tug. Thaum sub ceem yuav thauj tus neeg no nej kiểm tra. Kiểm tra túi tiết. Koj lus tuav no, kiểm tra. Qhov koj yog đúng, đúng kiểm tra, peb ceg Koj lus koj tuav. Coj koj lấy rau lub tsheb. Thauj tij laug. Mus rau mus tom, mus xob tau mus tom huyện, mus rau txoj kev mus tom peb, tom peb. Peb muaj ib lub tsev, mus nyob peb noj su tas peb. Được không được, một về sáng ngay. Ces dab tsi ntau koj yam li koj ua lawm ces koj ua tau no ces hais mus rau tom, bao nhiêu người cũng không ủng hộ đâu. Yog tias seb koj hais cas koj tsis hais ces dab tsi ntau li. Tsis muaj tus ủng hộ live stream rau koj li os. Koj hu peb caug tus tuaj pab, yog koj tau txhum lawm ces kuv tsis hais ib lus. Leej twg li leej twg zam kev na. Thaum kws muab nqaij no tag nyias tshuav pob txha leej twg leej twg kawg xwb. Koj muaj kwv tij twg koj hu tuaj. Thiab tsis tam sim no tsis hais ntau xov tooj tej koj lawm, peb noj ib dav mov tsis rau, noj ob dav li rau. Seb muaj kwv tij txiv ntxawm twg koj hu tuaj. Lub tsev xeem Tshoj no tias tus thoob tsib no xaiv los lub tsev no, tus kwv xub no kuv muaj tus thoob tsib no nrog. Muaj ib txoj cai nyob tsis li mus koj peb mam hais xwb, qhov yog tias koj tsis mus koj tseem hais li ko peb mam tsis mus ib tug laij ib tug laij lub tsev. Koj yuav peb hais mas tsis không có chuyện đâu. Hauv plawv, hauv plawv, hauv plawv xwb. Cũng cứ bình thường mà mình kinh doanh. Leej twg tuaj tom no mas. Tau lawm, tau lawm.